Pawtdawna Thu, bung 10. A thupi: Gawtna pagiatna, khaubepi punna. Chang 1. Ziaphatchun, Mosi kiang in Lalpa'n, Zia ka thilmak bawlte hi a âng ua ka tâklat theina dingin, Pharaoh kiang ah chia in, ama tawh a miliante lungthim la ka hi tâk ta ngal in. Chang 2. Chuleh, la chate leh la tute tiang in Aiguptate bang gual ah a la soisa ka hem ti leh, a lak ua teptena thilmak ka bawlte hi la gen theina ding leh, keima hi Lalpa chu ka hi ti a het theina ding un, a tia. Chang 3. Tichun, Mosi tawh Aron chu Pharaoh kiang in a chia tau a, a kiang in, Zia gual hin Hebraite Pathian in a gen hi: Ka ma-âng ah hin kingaitawm nuam lo ah, bangchan um nalai ding la hem? Ei ho theina ding un ka mite hun thadok ta'n. Chang 4. Chutia, ka mipite la hun thadaw nop lo tei tei nâk lai ahileh ngai in, zing leh la gam sung pumpi ah hin khaubepi hun umsak ding ka hi. Chang 5. Amau chun leipêk hi kuama'n a mu theilo ding khop un dâp suak intiu in; chuleh, gial in a sesiat bangsia, a suakcha a themnen um sun chu ne zo intin uh; chuleh, lo ah nang â ding ah thingkek zosia chule hun ne zo in au. Chang 6. Amau chun lal inte leh la miliante in leh Aiguptate in zosia chu lua dim intin uh; zia gual chu la pu la pateu khan lei chung a um lim ah kipat tuni tiang ah a la mu khâk nailo uh ahi, a tia. Chuleh, ama chu a kihei a, Pharaoh kiang ah kipat in a pawtdok tai. Chang 7. Chun, Pharaoh miliante chun a kiang in, Zia mipa hi bangchan ei uh â ding ah buaina bul hi zing ding a hem? Lalpa a Pathian uh a ho theina ding un chiasak ziang ta'n la; Aigupta gam pumpi hi suksiat dim dem ahi tai ti helo la hem? a tiu a. Chang 8. Tichun, Mosi tawh Aron chu Pharaoh âng in a hun pui un, a kiang ua, Chia tau in, Lalpa la Pathian uh va ho tau in; ahi'nla, kua kua a hem a chia dingte chu? a hun ti tai. Chang 9. Mosi'n a dawnhu a, Ka chasenteu leh ka têksateu tawh, ka chapateu leh ka chanuteu tawh, ka belamteu leh ka kêlhonteu tawh, ka bawnghonte-u le chia sik sek ding ka hiu; Lalpa kiang ah luaithena siam ding ka hi ziak un, a tia. Chang 10. Ama'n a kiang un, Lalpa min sal in ka gen la hiu; la chasenteu na tiang ka hun chiasak tâk leh aw, thilphalo bawl gual ahiu a kichian ta hilam. Chang 11. Zia gual chu hitalo zen in a, nanghaw pawsalte chiau inla, Lalpa chu va ho tau in; zia chu la du thusam pen uh ahi ngal in, a tia. Tichun, Pharaoh ma-âng ah kipat a nawdok tau hi. Chang 12. Lalpa chun Mosi kiang ah, Khaubepite chu Aigupta gam ah a hung lût ua, a gam ah anche lo hing tin cheng gial in a hoikhâk sunte chu a hun nêkchai theina ding un, Aigupta gam chung in la khut jâkdok in, a tia. Chang 13. Tichun, Mosi'n a tiangkhut chu Aigupta gam chung ah a jâkdok tai. Lalpa'n zia ni sûn nitum leh jan khawvâk in zia gam zosia ah chun sualam thi gua a hânsak a; chuleh, zingkâl a hung hi phat in, sualam thi gua chun khaubepi a hun toklût tai. Chang 14. Khaubepite chu Aigupta gam pumpi chun a vâkzâk tau a, Aigupta gam pumpi chu a dâp suak ziang tau hi. Zia gual ah khaubepi tam hi tuma khan hetkhâk a la hi kha nai pua; tunung inle zia gual hi um kit diak ta pua'n a. Chang 15. A gam lei chung pumpi a dâp suak ziak ua chun, a gam pumpi chu a vom hial ta'n. Chutichun, gial in a suksiat bang, anche lo hing leh thingga chi zosia chu a ne zo ziang tau a. Tichun, Aigupta gam sung pumpi ah chun thing hing, lopa hing leh lo ah anche lo hing a um ta puai. Chang 16. Ziaphatchun, Pharaoh chun Mosi tawh Aron kin tak in a ko a, a kiang un, Lalpa la Pathian uh leh nangmau chung in thil ka bawlkhial tai. Chang 17. Zia ka thilbawlkhialna ziak hin ei ngaidam nalai unla, zia thina ding tizat um tak hi tunsak lo dingin Lalpa la Pathian kiang un ei dot piak nalai un, ti'n a don tai. Chang 18. Tichun, Pharaoh chu nusia in a pawtdok a, Lalpa kiang ah chun a pauchap ta. Chang 19. Chuleh, Lalpa'n tumlam hui hat tak a hun hânsak a, khaubepite chu a hun tokmang a, tuipi san ah chun a toklût sik sek tai. Tichun, Aigupta gam sung pumpi ah chun khaubepi pakhat cha le a um ta puai. Chang 20. Himaleh, Lalpa chun Pharaoh lungthim chu a hikhau a, tichun, Israel chate chu a chiasak nuam nai diak puai. Thupi: Gawtna pakuana, thimna. Chang 21. Lalpa chun Mosi kiang in, La khut chu van lam in vak zâk tiam in, Aigupta gam sung ah thimna, hoikhâk thei hial ding ah thim a zin theina dingin, a tia. Chang 22. Mosi'n a khut van lam in a vak zâk a, tichun, Aigupta gam pumpi ah chun ni thum hial thimpi a zing tai. Chang 23. A kimutua thei le um talo in, ni thum sung chu a umnau mun ah kipat kichawndok thei le a um ta puau a. Himaleh, Israelte chênna zosia chu a vâk zing a. Chang 24. Pharaoh in Mosi a ko a, a kiang in, Chiau inla, Lalpa chu va ho tau in; la bawngteu leh la ganhonteu chu nusiau inla, la naupangteu le pui in chia tau in, a tia. Chang 25. Himaleh, Mosi chun, Lalpa ka Pathian kiang ua hâlmang thillat leh kithoinate ka bawl theina ding un ei chiasak unla. Chang 26. Ka ganchateu tawh le ka kiton ding uh ahi; gancha keng tinna tiang le ka nutsia lo ding uh ahi. Zia haw mang ah chu Lalpa ka Pathian uh ho ding ka hi ngal un; a hona mun ding chu ka tun masang un, Lalpa chu bang pen ah ho ding ka hiu em ti ka he pua ngal un, a tia. Chang 27. Himaleh, Lalpa chun Pharaoh lungthim chu a hikhau a, tichun, amau chu a pawtdawsak nuam diak puai. Chang 29. Chuleh, Pharaoh chun a kiang in, Ka kiang ah kipat hin pawtdok in, kiveng in, ka mêl mu kit ta pua'n la, ka mêl la mu kit ni ni chu la thi ni hi ding ahi, a tia. Chang 29. Mosi'n le, La gen gual gual chun um ta hen, la mêl hung mu kit talo himhim ding ka hi, ti'n a dawnhu tai. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.